Shalom. Kuria nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus. Marlas niroha jala marulopolop do tondita sadarion. Marningot jala makamulia tehon pakokopon ni Tuhan Yesus tu portibion. Dohot tuhita jolma pardosa. Dunga ditaluhon ibana hamateani. Dang muar wasobe sorop ni hamateani maniopi akana porsea di tuhata Yesusi. Hamonangan ni Tuhan Yesus Kristus manaluhon dosa dohot hamateani do na tahalason ganup ari minggu. Alani di bagasan las ni roha ni pakokoponai pasahat hamima. Selamat pasca madihamu saluhutna. Marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus yang namate. Di papatar tuhita pabua naung dibondut hamatean saliling nelingna. Apuson nama ilu-ilu sian nasa bohi. Marlas niroha mahita mida hatwaunai. Marende mahita. Tuhan
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, aryodo na jinadihon ni Jehovah, marolop-olop jalan marlas ni roha mahita disi. Batu naong binokon ni pande bagas, ima gabe batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangan doi anggo di matata. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauleate dohami tuho, ala ditalu hokkodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi. Ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakiri mo namangulu hami, ala ni haheheonmi. Dak pola be mabiar hami midahamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian haholomon tuhakiron, sian hamatean tuhanguluan. Atong pargogo imahami, mamuji dohot mangului ho ari-ari. Pasangapoko di bagasan haporseon na mangulu, pai masahat hami tulambungmu. Amin. Tatangihon ma patik ni debata ni minggu ta sadarion, sian konfesi HKBP 1956 bindu onom taringot tu haluaon. Tahapor siai jala tahat tindak kodo debatado patupa haluaon. Ima haluaon sian dosa, sian gonggoman ni sibolis dohot hamatean, nang sian ragam dihuaso namaralo tuhata ni debata. Sian asi dohot holong ngiroha ni debata do dipatupa haluoni marhite pakokopon ni anak nana sasadai. Tuhan Yesus Kristus namate dihau pinar silang, na tuat tu banua toru dong ditanom, jalamula mangolu di ari patoluhon. Dalan manjalo haluoni, ima marhite haporseaon na tinubuhon niton di porbadia, jala haporseaonido dirajumi debata gabe hapitoran ni jolma. Ia haluoni hamuliaon ni debata dohot hatuaon ni jolma idoi. Nunga malua na porsiai atik pe
godang dope paruk kilon si bolusona di Portibion. Sai di palua asini rohani de batado na porsiai, sian ragam ni mara di ngolu si ganupari, di ngolu pardagingon nang partondion pe, manang marsa sahala, manang marsa punguan. Hataridaan ni haluoni, di ngolu ni na porsiai, di Portibion, ima, ngolu namar habadiaon, namar parbuehon aka parbue ni tondi. Sada Yohanes 3 ayat 10 onom, 2 Korintus 8 ayat sia, Ulangan 4 ayat 12, Dohot Galatia 5 ayat 22. Marhite podaon taondol hondo, naso adong haluon na asin sian haluon na pinutupa ni Yesus Kristus, jala Yesus Kristus sambindo na punah halak na pinaluanay. Naso tarap pasibolis manang akahwaso na asing be na porsiai sian gonggongman ni Kristus. Rom 8 ayat 38 sahat tu 30 sian. Alani tatulak do poda na mandok boy jolmai paluahon diri na sian gonggongman ni dosa sibolis dohot hamatean marhite sian na manadikon hariburon ni Portibion. Laus tatulak do poda na mandok usaha ni jolmai sandiri do na manotuhon haluaon na. Ido sahatna atau ngerak mangido gogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Nasu
katopotima dosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo patupahon hasesan ni dosa dihami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami aka namangarsakon dosa nami. Saya sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon ma tuhami tondim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marha porseaon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat kami diri nami tuho gabi pelean nama ngulu jalan abadia mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songono do pakaholongi di debata di portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganop na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di Gijang. Amin. Tatangihon mah hatani debata ni mingguta sadarion ima natar surat di pasalmen 115 ayat sia 110 walu. Yang goho ale Israel marhapo satu Jahoba maho ibana do pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Hamu ale akana makabiari Jahoba marhopo santu Jahoba mahamu ibana do pangurupi dohot lombu-lombu nasida. Ibana mamasu-masu akana makabiari Jahoba akana met-met dohot akana magoda.
Akana pinasupasudo hamusian Jahoba sitopa akalangit dohot tanoon. Dak tagamon pujian ni akam naung mate Jahoba naksude akanaung tuat tutano hasonangan. Ido sahatna martuado akan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tahati dakon ma hapor seot tai songo nahinati dakon ni dongata sahapor seon disandok portibion rap mahita mando au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosa natu makangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai mana itu nubuhonis Maria naga bagarian sianto di porbadia adorang sohabu idot hata natu mau na bernit di panguman ni silatus nama tekarpajo do ibana di hau pinar sila natuat tuban waturu dukta namulak magolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahud lutus yamu di debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana wai mamulak sogot tanoon mangumi ha na mangulu dohot namate
au porsea itondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dot dia sesaan ni dosa kai namando mulat panguluso godagi ni halak na umate dohot di hangoluan nasora sudah amin. Huria na hinaholongan sonari tabegema permainan angklung sian SPH laus diuduti maanon dohot kor gabungan.
ABG ma tikting namasa di mingguta sadarion. Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 20 April 2025. Naparjolo, Goarni Mingguta sadarion ima pasca sada lapatanna, pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Doho tema, ikon hehe ibana sian namate. 2. Pertangyangan sektor. Di hari Jumat 25 April 2025 di Patu Pahuriata do pertangyangan sektor di Bagas Garejaon. Turpuk Jamita di enet sian panguka ponsada ayat 4 1 ayat 8. Doh tema tangihon hamuma asa mangolu to dimuna. Atong riama hitaro tu pertangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 tolu. Dewan Koinonia seksi perempuan. Parheheon seksi perempuan HKBP Pondok Bambu. Di Minggu Sadarion tanggal 20 April 2025, ima Minggu Parjolo Parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus, sekaligus pesta Parheheon seksi perempuan ni Huriata HKBP Pondok Bambu. Alani persidoho donasida makobasi di permingguan pukul sia 30 ima majahatikting papungu pelean dot hari tahun manang na penerima tamu. Jaladung sidung majahatikting di pasaha ma tu pengurus seksi pangarupuan SPH laho mangalehon hata sambutan. Jaladung sidung anon acara permingguanon di patu pado acara ramah tamah maringanan di aula gereja pinangido tu sude seksi perempuan SPH HKBP Pondok Bambu dohot sude parhalado asa maddohoti acara ramah tamah B. Senam bersama. Mulai hari Sabtu tanggal 26 April 2025 pukul 6 WIB SPH HKBP Pondok Bambu Patupahon senam bersama setiap hari Sabtu di halaman Gerejaon. 4. Dewan Diakonia Komisi Beasiswa. Nah di hari Minggu tanggal 10 April 2025 Noksalpu Komisi Beasiswa nunga pasahaton beasiswa tu 20 sia halak ruas ni Huriata nama jalo beasiswa bodangna 10,4 juta 350.000 rupiah. Beasiswa di pasaha tu 8 halak siswa SD, 3 halak siswa SMP, 8 halak siswa SMA, dohot 10 halak mahasiswa perguruan tinggi. 5. Permingguan pesta pasca paduahon marsogot hari Senin tanggal 25 April 2025 masuk pukul 10 sia 30 WIB di Patu Pahuriata do perpunguan pasca paduahon. Ima parningotan ari haheheon ni Tuhata Yesus. Alani pinangido tu sude ruas ni Huriata asa maddohoti acara pasca paduahoni. Paunopon
Pangapulion di hari Sabtu tanggal 26 April 2025 pukul 10.02 WIB di Patupa Huriata do Pangapulion tu keluarga amang Sinaga inang boru hutagaol. Ima siala naung parjolo di alap tuhata natoras boru. Inang Raulina boru silalahi opu Gabriel umurna 71 tahun. Nah di hari Sabtu tanggal 15 Maret 25 di Tangerang. Alamat keluarga Jalan Langgar Raya nomor 40 sia, ruas sektor Tolu, Wek 12. Papituhon, amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Di hari Minggu sadarion tanggal 20 April 2025 doho di hari Minggu tanggal 27 April 2025 di Patupa Huriata do Papungu amplop ima tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja di Pasaha Mai Tujolo Dung Sidung Jamita. Walu undangan pelantikan building of transformation leadership tusude pelayan nagoktiki di hari Selasa sahatu hari Jumat tanggal 22 sahatu tanggal 25 April 2025 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do pelatihan building up transformation leadership tusude pelayan nagoktiki CHKPP Distrik Walu DKI Jakarta. Nani dohotan ni amang pendeta Dr. Dusen Bang Manalu gelombang pertama Selasa Rebo tanggal 22 23 April 2025. Amang pendeta Edi Sitindaun STH gelombang kedua Rebo Kamis tanggal 23 24 2025. Gelombang ketiga Inang Bibel Fro Juliani Tarihoran Kamis Jumat 24 25 April 2025. Pasiahon ibadah Paskah doho pertemuan sada Persekutuan Perempuan Distrik PPD di hari Selasa tanggal 22 April 2025 CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupahon ibadah bersama mulai pukul 10.30 WIB dohot seminar imanani uluhon ni preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta dohot tema transformasi perempuan HKBP dan sosialisasi rumah aman. Maringanan di HKBP Rawamangun nani dohotan 20 halak setiap resort. 10. Ucapan terima kasih. Parhalado doho sude ruas ni huriata pasahaton mauliate tu keluarga NN atas sumbangannya ima 1 unit TV LED Aqua 58 in, kabel HDMI 20M dan bracket untuk TV LED. Saya di pasu-pasu tuhata manasida suaksongoni naniula ni tangan nasida. 10 sada. Soso manang na himbauan. Di sosohon tusude ruas ni huriata asa menjaga kebersihan gereja. Tidak membuang bungkus permen, tisu ke dalam pot bunga yang ada di altar gereja. Tidak membuang bungkus permen atau botol aqua di dalam gereja. Tidak meninggalkan bekas makanan di dalam gereja. Tidak membawa gelas kopi, teh ke dalam gereja. 12 parhepengon. Pelean tuhuria 22.252.500 rupiah. Pelean tu pusat
Rp27.197.500. DSH Rp8.387.500. Dari panitia GPN 2024 200 juta rupiah. Panitia pembangunan 3.100.000 rupiah. Pungu masude 260 juta 137.500 rupiah. Songoni matikting di huriatta di bagasan minggon. Saya di pasu-pasu tu hatta masude pakawesion dohot pelihani bahen sangap dohot puji-pujian di goharni tu hatta. Puria nahina holongan sonari tabegema ende puji-pujian sian A. Kor ama, B. Kor lansia, C. Kor tim doa seksi sending, dohot D. Kor ina gracia.
Sonari Dilian Watiki tu Ketua SPH Mandokata. Salam. Selamat Paskah, malam dihita sudena, dainang, doat damang. Mohon izin tu dong aku ina, au majo mewakili hita sude parupuan ni Huriata untuk menyampaikan sepatah kata di hita sudena. Nau parsangapi hame, opui Epurus Emeritus Pendeta Dr. B. Napitupulu Dohot Opung Boru, Amang Padita Resot, Amang Padita Dr. Jusen Buang Manalu Dohot Inang, Songonenang Nawawalongi Hami Amang Padita Sitindaon Dohot Inang, Songoninang Inang Bibelfro, Inang Juliani Buru Tarihoran. Nau parsangapi hamitom sude amang dohot inang parhalado ni Huriata Pondok Bambu. Songoninang yang kami sayangi sude ruas amang dohot inang Pondok Bambu Tarlumobi sude parupuan ni Huriata. Selamat berbahagia kita Huriata Pondok Bambu dalam memperingati, memestakan pesta Paskah. Puji Tuhan, pada hari ini kita semuanya bisa berkumpul di Huriata yang Maha Agung ini, semua dalam keadaan sehat. Terima kasih Tuhan Yesus. Pada kesempatan ini juga kami menyampaikan terima kasih kepada Sude Dongaku Namarhobas Diapalatikion, mulai dari Panjahatikting, Papu Pelean, Haret Town, Dohot Song Leader, mulai tema di dalam pelayanan non. Mari kita bangkit terus. Juga kami mengucapkan terima kasih yang paling dalamnya kepada Parhalado ni Huriata yang sudah selalu mendukung semua program-program nih kategori yang ni Huriata, khususnya setiap hari Kamis itu pelayanan untuk parupuan, di mana kami mendapat banyak belajar dari PA yang setiap hari Kamis. Nah di pasahat nih Amang Paditanta, yang berikutnya mungkin nanti Inang Bibelfro kami. Demikian juga semuanya berjalan dengan baik. Khususnya kita parupuan, kita sudah mengikuti mulai dari pertanian pasion sampai ke ulang nahohom kemarin. Sebegitu banyak yang kita dapat, sebegitu banyak yang kita resapi. Perjalanan Yesus kita telah ikuti, rasanya seperti mengikuti di
Via Dolorosa. Dan tiba saatnya hari ini Yesus bangkit. Kita juga, marilah kita sudah banyak belajar dari situ, khusus kita perempuan, mari kita tingkatkan lagi pelayanan kita, mulai dari di rumah tangga kita masing-masing, keluarga, masyarakat, lingkungan. Demikian juga ketika kita marpungu di dalam Huria tahun. Sudah banyak kita dapat selama kita mengikuti pasion itu. Mari kita mulai bangkit seperti tahun ini adalah tahun transformasi. Berarti mari kita tinggalkan semua yang tidak baik. Mari kita ke depannya semakin baik lagi, semakin baik lagi, semakin bagus semua pelayanan kita untuk Tuhan. Semua di dalam masuk punguan itu tujuannya hanya memuji Tuhan. Tidak ada yang lain, hanya untuk Tuhan. Nah, untuk itu marilah kita, bagaimana kita kalau untuk mau menghadap Tuhan, mari kita terus belajar, tingkatkan terus. Mari kita belajar terus untuk supaya saat kita tuh surga hasonannya. Jadi pada kesempatan ini juga nanti setelah acara ibadah ini, seksi perempuan mengadakan ramah tamah. Itu adalah dukungan dari Parhalado, Ruasta, Sude, Huriata. Dapat kita nanti melaksanakan ramah tamah. Untuk itu pada kesempatan ini kami mengundang AMA, mulai dari Ketua, Bendahara, dan Sekretaris AMA. Demikian juga Ketua, Bendahara Lansia, Sude Perempuan. Mari kita bersama-sama. Dan juga pada kesempatan ini SPH mengundang anak-anak beasiswa untuk turut makan bersama di aula. Dan saya juga mengucapkan banyak terima kasih kepada yang mendukung kegiatan kita untuk hari ini, mulai dari naparadehon bunga. Inilah bunga yang hidup yang kita rindukan. Mulai tema di dainang nama ngalihon roha, songoninang akadongan nasing. Untuk kita nanti ramah tamah, kita juga banyak dukungan. Terima kasih. Tidak bisa aku sebut satu persatu sebegitu banyaknya untuk mengucapkan terima kasih. Kiranya Tuhan memberikan kita kesehatan yang baik mulai hari ini dan selamanya. Tuhanlah yang menuntun dalam kehidupan kita. Apapun itu, seperti kata yang kita pelajari dari Amang Pendeta, selalulah berserah, selalulah berserah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Banyak terima kasih Tu Sudena, Dainang Damang yang kami cintai ini, Ruas HKBP Pondok Bambu Parhalado Panditata. Jadi moladok nahurang kata-kata, maafok kamu mah ada yang kurang disebut, maafok kamu mah. Mulai tema Tuhan memberkati. Selamat Paskah, Shalom. Tapujima Tuhata, mari tempu ende nomor siapun tolu, laos tapasahat mah peleata di bagasan las niroha. Yes,
Tapasadama rohata martangi yang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata amanami maulihat mau pasal kami Tuho ala didengkan ni basam nau pasu-pasuho di hami ngolu nama roktong marhite paheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus sian hamatean mangaleho di hami lasti roha dohot pakirimun nama ngolu di bagasa lasti roha nami ditikyon ale Tuhan di pasada hodo hami mamuji dohot pasangapun kuarmu alani naik tumagihon hatami mahami laho pasikopon lasti roha nami di bagasan tikyon ramoti roha ng pikiran nami parbisuki hami mahitetodi sian banua gijang asa diajari hami laho manangihon dohot mga tusi hatam na badiyay tangihon matangyang nami mga saon Kristus Jesus si palua jala si hokop hami martangyang hami tuho. Amen. Horas madihita saluhutna. Selamat Paskah madihita. Nunga hehe Tuhane. Tahu lagi molong udok selamat Paskah. Alus yang muma amanginan saluhutna selamat Paskah. Molong udok nunga hehe Tuhane. Nunga tutu hehe ibana. Nunga tutu hehe ibana. Selamat Paskah madihita saluhutna. Nunga hehe Tuhane. Aduh lu penasala. Dan diingot ala toro bakalan sia faktor usia. Salinai harus tepat amanginang ya. Nunga tutu hehe Tuhane. Selamat Paskah madihita saluhutna. Nunga hehe Tuhane. Kedua kali masih ada yang salah. Nunga tutu hehe ibana. Ketiga kali. Selamat Paskah madihita saluhutna. Nunga hehe Tuhane. Baik, dirimang-rimangi majo anu memperpudi muse dianusia satikos asa kompak perpudi manutup jami tahun anong diingot nunga tutu hehe Tuhane diingot madi ujung di jami tahun anong upasaha pemuse salam Paskah damang daina kita saluhutna ruas liuria namarles liroha di pesta Paskahon tajaloma barita nauli hatani debata sian Yohanes 20 ayat sada satro di ayat 10. Yohanes 20 ayat sada 1 ayat 10. Tabuka mami belta hucahahon mari tonga-tongata pail tiut hamuma di bagasan rohamuna ucahahon ma songonon ma didok mulang mangolo Tuhan Yesus halalau ni si Petrus do si Yohanes tu tanoman dungi di ari parjolo dung salpu ari sabat lauma si Maria Magdalena sogot di naholomi dope tu tanomani jadi di idama nang dihidat batui sian tanongani gabe marlojong maibana manopot si Simon Petrus dohot si sean nasadanari haholongan ni rohani Yesus pabuahon tunasida nunga dibuat na membuat Tuhani sian tanomanna dang binoto manang tudia ditaruhon. Jadi borhat masih Petrus doho sisean nasadanari
Jadi sahat mana sida tu tanomani. Narap marlojong do naduai, gabe marhajoloa do sisian nasada. Nahumatop sian si Petrus. Gabe parjolo maibana sahat tu tanomani. Jadi di pautuk madirina di idama peak akka pangalilit alai dang bongot ibana. Roma nang si Petrus yan pudina dibongoti mata romani jadi di idama peak akka pangaliliti. Anggoseka panaputi di uluna dang rak dohot akka pangaliliti. Pulik do dibalut tuinganan na. Disipe asa bongot nang sisian nasada nang parjolo sahat tu tanomani. Dipanonoti gabe porseama ibana. Aidang dope diatu sinasida hatani surati namando ikon hehe ibana sian namate. Asa mulima sisean na duai. Ido anggo sahat na. Di tanah hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, barita taringot haheheon di Tuhan Yesus yang namate, sahatu bagasan partikianon godang dope nasai manukuni manang meragukan. Tetapi sebagai orang Kristen sejati, kita harus yakin bahwa Tuhan itu sungguh-sungguh bangkit. Nunga tutu hehe ibana. Nunga tutu hehe ibana. Namandong tu diri ta sendiri doi meyakinkan diri kita bahwa Tuhan itu sungguh-sungguh telah bangkit. Haheheon ni Tuhan Yesus yang namate ima unong manang pusat ni haporseon di halat Kristen. Haheheon ni Tuhan Yesus yang namate meyakinkan kita sebagai orang Kristen benar-benar dan sungguh-sungguh percaya akan Allah dan perkataannya. Aidang holan ditikina hehe Yesus asa adung hata namandok nunga hehe ibana. Alai marhite akka panurirang di padan narobi pe nunga di pasalakian hatai. Ikon hehe ibana sian namate. Perkataan dohot bukti nyata taringo tuhai heon di Tuhan Yesus patar. Jadi halak na porsia di bagasan Kristus Yesus benar-benar yakin Yesus itu sudah bangkit. Molo apostol Paulus mandok anggoso hehe Kristus sian namate rumarma jami tanah. Sia-sia pemberitaan kami. Anggoso hehe Kristus sian namate rumarmana haporsia muna sia-sia kepercayaanmu. Molo so hehe Kristus sian namate dang perlapatan jami tanami nasi Paulus. Jala dang perlapatan haporsia munai. Artinya Kristus itu benar bangkit. Jami taipe marlapatan, haporsiao taipe marlapatan. Marhite haheheon di Tuhan Yesus, adong jaminan, adong kepastian di hita ima ngolu nama noktong. Alaniaha Yesus namatei bolo mate berarti maninggalhon duka. Bolo manaringoti namate adong kesedihan, adong tangisan, jala adong biar. Molo disukut tu hita noai rade do mate pasti torok do hita mabiar mate. Apalagi manaringot taringot tu namate saya didok do satabi diho satabi di jabuong molo manaringoti namate alang mabiar do halak
jala torok molo manaringot taringot tu hamatean. Tetapi Yesus yang bangkit itu memberikan jaminan, memberikan kepastian kepada kita bahwa kehidupan kita tidak berakhir kepada kematian. Ngolu tahun dan marujung holan di hamateani. Ai molo porsia hita di hamamate di Tuhan Yesus, hita pesogot di pahehe dosongon ibana nang hehe sian hamateani. Dung di pahehe hita sian hamateani, rapma hita dohot ibana mangolu di bagasan ngolu nama noktong saleleng lelena. Orang yang telah meninggal akan dibangkitkan kembali dan bersama-sama tinggal bersama dengan Tuhan di inganan nama noktong. Jadi unang pola mabiar kita manaringoti taringot tu hamatean. Jepek do umur tadi portibion alai do mate hita gancang nai ngolunta ngolu nama noktong rap dohot Tuhani. Turpuk jami taon ma paposon rohata natutu situtudo Yesus nang mate Yesus nang ditanomi hehe siang hamatean. Sada bukti taida di bagasan terbukon taringo tuhahe di Tuhan Yesus ima tanomani nunga rumah. Tanomani terbuka kuburan kosong, membuktikan dia bangkit dan hidup kembali. Dia yang sadar dung sapu ari sabat sogot di manogoti laudo si Maria Magdalena tu tanomani. Laudo si Maria Magdalena tu tanomani. Mangihuton laporan ni si Maria di dokibana nunga dibuat nama puat bake ni Tuhani dan binoto nang tu dia dibain dan binoto nang tu dia ditaruhon di dok rohana adong manako bake ni Tuhani dan binoto tu dia ditaruhon bake ni Tuhani ala di boto ibana dan di sibe Tuhani pitor mulang maibana pabuahon dan di si Tuhani dan di si bake ni Tuhani pitor laudo si Petrus doho sadanai sisian di Tuhan Yesus di dok sisian nahi naolongan na murid yang paling dikasihi imasi Yohanes. Dung di bagian nasida laporan nasian si Maria pitor lau masih Petrus do si Yohanes marnida tanomani. Apa yang mereka saksikan? Nani ida nasida. Nani ida nasida ima kain kafan pangalilit di bagian Tuhan Yesusi. Peak do akka pangalilit di bagian Yesusi di tanomani. Holanima nani idani sisean nadua halaki. Molo dibuat nama buat dong. Tuhan Yesus yang tanomani dan mungkin tadi kodona pangaliliti kain kapani. Molo dibuat panako do Tuhan Yesus yang tanomani dan mungkin harharan nabe kain kapani. Tetapi mengapa itu tertinggal di tanomani? Dan mungkin alai marhiteima ahanani idana sida di tanomani bukti bahwa Yesus telah bangkit. Dan naditakko bakini Tuhan Yesusi dan ngadong nama mindahoni dan ngadong nama membuati alai tutusi tutu hehe Tuhan Yesus. Nunga hehe ibana molo hehe Yesus yang hamatean dungi mulang mangolu ibana muse namar lapatan lakin dan marujung di hamateani ngolu di colma
molo hehe Tuhan Yesus sian hamatean dan olah ni ujung ni ngolu ni colma hehe Yesus mangolu muse songonido colma na porsiai hehe sian namate mangolu muse asarap dohot Tuhani mangolu rodi saleleng ni lelengna di son boy taida molo didok Tuhani hehe ibana dungi mulak mangolu berarti macari kodo mangolu macari kodo ngolu macari kod hangoluan molo mate Yesus hehe ibana mulak mangolu muse lapatan na rikot ngolu rikot mangolu rikot hangoluan betapa bernilainya hidup betapa berharganya kehidupan betapa pentingnya hidup adong namalo mandok orang yang bisa mempertahankan hidup bermartabat adalah orang yang mengerti betapa bernilainya hidup. Molo argado ngolu, mangolu do tangoluan, berarti kita menghargai kehidupan orang lain. Tak argahon ngolu tak argahon ngolu ni naasi. Alani unang adong maswasay hon ngoluna. Alani unang adong menyianyiakan ngoluna. Gabeso marlapatan. Bain ngolum marguna, bain ngolum marlapatan, bain ngolum bermanfaat, marguna tu diri, marguna tu keluarga, marguna tu naasik, marguna tu torok halak. Bain ngolum marguna. Hidup yang berguna pasti membawa kehidupan yang berguna bagi orang lain. Adong di ibana roha pangoluhon, bukan roha pamatehon. Adong di ibana roha patoguhon, menyemangati, dada pagalehon, manang manguhumi. Molo arga di ibana ngoluna dot ngoluni na asing, adong di ibana roha pangajari, dada roha otohon. Ay torok nuay na masa akajol madiumal yang taon mangolu ibana alay dada roha panguluhon jupang di ngoluna dibunuh do jolma diseyat do jolma dioto-otoi do jolma holan na manguhumi do diulawo pamatehon sepakat ni jolma pailahon jolma do diboto patatau jolma do diboto mangolu ibana tapi ngoluna tidak berguna alani itu hita salukutna hurian itu hatta molo argado di Tuhani ngolu hangoluan hitape ta argahon mangoluta ta argahon ngoluni dongata roha pangoluhon maadong dihita unang maroha pamatehon roha pangajari maadong dihita unang roha paoto-otohon namangikut taida mamusedison di ayat 10 dung diida nang rumar tanomani nang hehe Yesus muli masisian naduai. Molo bahasa Indonesia di dong, ketika mereka telah melihat bahwa kubur itu telah kosong, lalu pulanglah kedua murid itu ke rumah. Molo bahasa Batak, muli masisian naduai, holan mendok muli pulang. Ale bahasa Indonesia jelas, lalu pulanglah kedua murid ke rumah. Mula tujagu inna. Rumah adalah tempat istirahat bagi kita. Rumah adalah tempat kita berkumpul bersama keluarga.
manang tu dia italau dibagas tado tahatai aka ahana naik taulahon ahana naik tarencanahon jalan tu dia nanai talojong tatuju semuanya berangkat dari rumah. Pabor hato dadana pe mangarato marsikola sia jabudo mangajari dakdana pe asa ditanda huruf sia jabudo mangajari dakdana hatani debata sia jabudo. Rumah adalah tempat berkumpul, titik berangkat segala sesuatu yang akan kita lakukan, yang akan kita kerjakan. Ahananan seulah honota. Nanandohonan musedisi, rumah adalah tempat kesaksian kita pertama sekali untuk bersaksi. Bagastai, jabutai, memet manang balga adalah tempat kesaksian kita yang pertama sekali untuk memberitakan tentang Yesus, memberitakan, memerintahkan taringo tu Yesus tu pasangan kepada suami, kepada istri, kepada anak-anak tu sudah pinopar. Bagastai titik berangkat kita, bagastai inganan kita bersaksi memerintahkan taringo tu Kristus Yesus. Dung sia jabu tu alaman ma, tu luar ma, rarap ma, tu sudah halap, tu torop halap. Borhat kita mamaritahon taringo tu Yesus. Nang pegodang pulau tak manginang di luar rumah, sibuk dengan berbagai kegiatan. Boha adong dopetik kita rat martangi yang doho pangi sini bagasta. Adong dopetik kita amanginang martangi yang mengajari martangi yang akayanakon na pinasaan itu hatu hitam. Adong dopetik kita makata-hatai taringo tu dengan bahasa ni debata di tongani keluarga. Manang terus kita maralasan, saya tidak punya waktu, saya sibuk kerja. Dijabu holan 2 jam 2. Rumah tidak hanya kita kenal sebagai bentuk fisik saja. Alai modok jabu. Boy doi muse nomor lambatan saunari adong handphone. Masih paingotan taringo tu hatani debata. Lehon tiki, lehon roha, marbarita nauli borhat sian keluarga. Adong dopetik kita menjaha bibel manang almanaki ayat siganu pari sudah ruas adong bedo almanak nate amanginang adong bedo boy dope masih paingo tak kita taringot hata de debatana di almanaki tutudo memang boy sibuk kita diangka ulota alai unang lupa marbarita nauli unang lupa kita mamaritahon taringot tu dengan bahasa ni Tuhan. Kita napungu di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sadarion di pesta Paskah nunga ditotopon HKBP pesta Paskah imatiki ari di angka parupuan ina patupahon parheheon parupuan. Parheheon seksi parupuan terkhusus di kita HKBP Pondok Bambu. Peran perempuan dalam kehidupan serta pelayanan Tuhan Yesus sejak Yesus dikandung, Yesus lahir, sahatu aka pagulaonna pelayananna, kematian bahkan kebangkitannya, sangat jelas peran perempuan. Nah parjolo lautu kubur Tuhan Yesus isenakin si Maria Magdalena. Seorang Yesus yang si Maria
Pelayanan Tuhan Yesus, yang mendukung pelayanan Tuhan Yesus banyak perempuan. Perempuan namar do sampai adong do, gabe bertobat, gabe burcu ibana. Jadi perjalanan kehidupan Tuhan Yesus, peran perempuan sangat jelas, sangat terbukti. Lumobi ma ditiki masa kesengsaraan penderitaan Tuhan Yesus, saya dipaiuti perempuan itu. Perdalanan ni Tuhan Yesus satu natar silang. HP sisian nasab diri lau dong muli. Mandau, bahkan si Petrus orang yang dekat dengan Yesus menyangkal maswadao Yesus. Alai perempuan ini saat tu nama tetar silang Tuhan Yesus bersopado di silang ni Tuhan Yesus si. Saat tu nahehe perempuan do parjolo sahali maka tindakon tariwo tu hahehonna. Demikianlah peranan perempuan Kristen dalam menyaksikan tentang Yesus Kristus harus terbukti, harus jelas dalam kehidupan kita. Ikon terbukti do perempuan di HKBP maka tindakon tarimo tu Yesus Kristus. Asa torok akaina perempuan gabe parbarita nauli. Parbarita nauli dan ikon parhalado partohonan bibel prodiangone sintua pengajari kor tidak. Semua yang tergolong kategori perempuan huria gabe parbarita nauli. Taingot parbarita nauli, bukan parbarita naroa, bukan pargabus, bukan pargosip, alai parbarita nauli. Marhata nauli, marparange nauli, songon ende ni perempuan SPH nakin ditiki prosesi ibadah Paskah ini. Jadilah istri yang baik. Sorry pada naburcu ido si pujion. Molo didok tersurah di dia tahe amang inang taboto doi di poda 30 sada. Papujion di sorry pada napatas meroha. Parbarita nauli uli di parange, uli di roha, uli nang di rupa. Sikop di mana sude. Ala di dokdo, anggoholan uli di rupa do, si pauto-oto samping do. Aha malapatan na uli rupana, habe roado, pangalahona. Iko sadalan do, roha dohok, rupa. Parbarita nauli multabering dison macai uli sude aka perempuan cantik marsalon marsasak marbadak degas sude alai naing ma uli nang roha uli nang hata uli parange ido natama si pujion martua mabawa yang mendapatkannya. Aka ama martua doamu amang mendapatkan sorry pada naburcu napatas maroha mana lasta rohamu namolo parbarita naroa akas sorry pada ditongani jabu si parbada-bada parmuruk-muruk dao napatas maroha do di halomohon jangan dak pengido di halomohon rohani. Jangan sampai menjadi ibu sorry pada istri yang membusukkan tulang. Yang namanya busuk, bau dan mararga terbuang. Alai sorry pada si pujion naburju jala patas meroha. Kita selalu terus di Huria disadatiki marpunguma perempuan manang ina ngoludok perempuan baik itu yang menikah
menikah dan tidak menikah atau nama balu. Marpungu ma perempuan mandohoti PHD. Songona di pasahat ni nang ketua lagi mar PHD do aka perempuan di Uriaun Ganu hari Kamis. Mana aka perpungu warna asing pe latar goar perempuan. Jadi di tiki mar PHD disukun nama nguluhon PHD oma tu aka ina nama dohoti PHD di dok songonon. Isema di bibeltai perempuan nomor tua. Isema di bibeltai perempuan nomor tua. Nasada mandok si Hana alanyaha martangi yang ibana tu Tuhani dungi diliut Tuhani di ibana dakdana. Oke, mau liate di alus munai na nama uluhonon. Ise muse na boy mangalusin na. Ise ma di bibeltai perempuan nomor tua. Si Maria alanyaha gabe inani Yesus ibana. Tutu mertua ibana. Dungi adong muse mandok. Nomor tua ima si Hawa. Bahasa di dongkos Yawa. Aladang marsimatua ibana. Ala au hola nomor badai do si matuaku. Ninna inato bah sahala parpungu ho alai marbada do si matuamu. Baido si Hawa mana mertua aladang adong na marbada do si matuana. Pitor dialusina asing ma dan tutuhat ami ondo natiko sirut do hosi Naomi dengan marsimatua dengan marparumain. Jadi isa do nomor tua di si. Isa do nomor tua di si. Hombartu alus nasi daima. Ala yang kau hitam mandok isa do nomor tua. Nomor tua ima natu mangihon hata di debata jalana upeopsa. Na biar mida Jahoba ido namar tua. Si paoto-oto sapindo rupa. Songon anobo sapindo haulion. Alai sorry pada na burju na patas marroha na mertua ima na makabiari Jahoba ido si puji-pujion. Na makabiari Jahoba berarti orang yang mendengar firman Tuhan serta melakukan firman Tuhan dalam kehidupannya. Atau isa do nomor tua hita sude nasa natumangihon hata di debata. Baik itu perempuan, baik itu laki-laki, ama nang ina sude do mertua halang nama kabiari Jahoba. Hehe maina, hehe perempuan, hehe ama, hehe sude. Kuria HKBP Pondok Bambu. Selamat Paskah, nunga hehe Tuhane. Amin. Mertanya yang mahita. Ale Tuhan debata, kuhamole tewo kami do denggani basang. Nama ngaleon di hami, hangoluan nama noktong ro di salele di lelengna. Marhite hamamate dohot haheon ni anak Tuhan Yesus Kristus. Tuhan debata, kuhangoluho kami masalukut. Pambahenan mi pakokopon mi di bagasan ngolunami. Arga situtudo ngolunamion ditobuso. Nang arga nang kuparangiho kami. Maradopon diri nami, maradopon dongan nami, lumobi maradopoko Tuhan. Ima marhite manangiho katang, mangulahon hatang, jala biar midaho hami, saleleng mangolu hami, saleleng adong hosanami. Sahadi homa pamujion parsobao dohot lasni rohanami di bagasan tikion, homa napasikupon ale debata. Mangasahon anak mi Tuhan Yesus Kristus si palua hami, martangiang hami tuho. Amen.
peliata paduahon arende mahita.
Huriata. Ale de bata amanamina di Banua Gijang. Odo haruruan di salun selehon-lehon na denggan. Doho nasa uli basa na mauli utus. Upasat hami masyan na dilehon mi tuhami pelian nami tuho. Sejalo may gabe uap na khusus di colong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pelianon. Pati pulhon harajonu di tonga-tonga ni huriang. Doho di portibion. Buhay marohanami marite-hite toding. Asalam tanda hami godang di silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgit kami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sian godang ni asini roham tu pakirimon na mangolu marhite-hite haheheo ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nunga gabe si palua jala si pangolu anak mi dihami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si ihutonon nami namarlas ni roha dohami nuaeng marningot haheheo nai nunga talu si bolis talu hamatean talu banua toro dang mabiar behami mida hamatean dohot sorobna ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manogihok kami sian hamatean tu haheheon sokot alani i umbahen upangido hami say asima roham patogu maha porsion nami maniop barita nauli i asa unang ganggu rohanami dinah bolus hami hamateani say sungguli marohanami dot rohani dongan nami asa hehe hami sian parrohaon naburuki asa tarulahok kami parange naib baru say pasu-pasu mahuriang dohot parbarita nauli nama maritahon haheheon ni Tuhan nami asa lang tarsunggul akka napedem roha jala hehe sian dosa nabe say papos marohanami makaporsiay nang mardame jala mardomu hami tuho alani pardengganan na pinatupa ni anakmu say pasabak jala pamaluk marohanami topama rohanayas do toti na marsihohot di bagasa kami asa tarhajonjongko kami nang pitor hami alani hatigoran na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli mapakirim na mangolo di hami, asa tarapul rohanami, marningot akkadongan nami nau jumolo nialapmi, jala asa tarapul rohanami manaon si taonon di hasianganon. Saya pulima akan namatean na dangol na pogos na somarama somarina akan namabalu dohot akan namalumong tuban wagijang marhite-hite haheheo ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama namin na di banua gijang say pinarbadi ama guarmo say Roma harajon say saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni donga namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangucunan, palua mahami siang pangago.
jala diramoti Tuhan de batama hita. Disodakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala asima rohana nida hita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala dipasarhon ma damena tuton ditabe. Amen. Adong nakin ketinggalan undangan nami tu sudah guru kor ama rap mahita tu kijang di aula untuk ramah tamam. Guru kor ama mau lihat